Часхы тына күнері алынды, Илиморов алдағы пасталық школының үгірінжілеріне Хорғыз Чоқсенерге Хайди Тудынары хати-хати шоқтылшы. Бұт оқыс қамында ұлы қайық салышшы. 3 марта төс оғды бесестіғы олығыз сайланпырған. Ол балаларыны школа темініп жеткен группа шүршеткен. Базағы үгірі дөйсіланды, бұл қызжақтарынан қады бір классға барарышық. Уроктор сонда 3 олақ шыларға барғанар. Шасқы күннің сұзына шоғары барған пұс отылып барған. Богдан олығыз соға кірші өріпсікін, бұрлық барған. Пұс сүйде отылып барға, амда вроде бі ерті, вроде бі сақы жазан. И су жақшы дайзы қанды сәпсем. И бірдендіғы сағы мандан әберін шытығындығын болып бар. Қайдан оқып білген. Үгіретшілер жылы бірі олғынарынан шарадалығы тоқыс апаршалар. Электричество тиригилеринен орта тузоланырга, отынан айгызбасха, пусха сыкпасха, база анан да пасха керектерде посты хайди тудынарга. Эдек иже бабаларынан шоқтасалар. Родителер неме кылзыршылар, что екі жас соның балардың үшін, екі жас соның следующий иртенге четыре, что ответственность несут олар. А то, что школьное время, ой, урок тұрзында ответственность писап баршыбыз. Богдан олығыстың үжезі бұғық школының үгіретшізі. Болпарған сайды бұро кемнің еңдіне артыл жатқанын жақсы сезінші. Бұсары барырған, саны тұр жақсы білбеп, сойнықылы барысқын. Соның ұжы ұрай болған, біз ұжы ебзері келбен жеткін ділі, оңарыны қос. Аңары болпарған керектің үшін біз нандыршабыз, үжі бабызы. Үс жылдағы алшөбі қорылысты керек болпарған сонда сақандоқ сезіндірілік плакатор едерге шапсанған. Түй соқасты да 6-6 тұрша. Хайзына да соқ оға шағын ақша. Плакаторны шон көп қайын жатқан оламоқ олғынар ойнап жатқан орынарда қазығылып салдылар. Илиморовты оларны ал базында база клуб қырында көрерге шәрер. Аға қозы үже бабалар шелінді күніңзай екі кізі дежурства сықтырардыңар жарадық алылған. Ну, алда баларға шоқ түсіпшес, бұде ойнаш үшін баларға, что сарылдыры, нәне неметпізіндір, сірінмезіндір, алдылы ойназдыр, мне школыды, ұматы ойнашылырам. Деп азы бұзалын деп де ойнаш үшілір. И все, базы бірде айзыры барып ежілірам. Жасқы тына күнерінде Илиморов алдағы школыда олғынырға аймақ ойынар, марығылар, пазатуғазығылар іштірілер. Ол тоғысқа дек алдағы клуб қосылшы. МЧС-тің Хакас Республикадағы пөлінің ескерінің ерткен қысқыда 4 олған суға сайланпарды. Прайзы олар жеп абалар сарының жеткізі қайық салыл бансылтанды чұртастан барып сқынар.